¿Viernes? ¿Viernes qué? Viernes Santo. Viernes Santo. ¿Y qué hacemos los jóvenes usualmente el Viernes Santo? Ay, chica, ya es una tradición, la fogata. La fogata. ¿Qué vamos a hacer, Diego? Si no podemos salir, ¿qué vamos a hacer? Estamos en la era de la tecnología. Es más, yo voy a prender una fogata. Espérense, muchachos, espérense un momento. Yo tengo para prender esto. ¡Ay, Dios mío! Total, ya. ¡Eh! ¡Diego! ¿Viste? Bueno, muy bien, Como muy bien. que la madera está bien seca. Bueno, pues si ya tenemos la fogata prendida, ¿qué tú crees si llamamos a los jóvenes y le decimos que vengan para acá para celebrar a Jesús y celebrar el sacrificio de Jesús juntos, como hacemos siempre con nuestra fogata? Claro que sí, muchachos. Vengan para acá, para la fogata. ¿Qué es para mí el sacrificio de Jesús? El sacrificio para mí es Para mí, la crucifixión de Jesús. Para mí, el sacrificio que Dios hizo en la cruz del Calvario. el sacrificio de Jesús significa para mí. Para mí, el sacrificio de Jesucristo. El sacrificio de Jesús para mí. ¿Qué significa el sacrificio de Jesús en la cruz para mí? Hola, Dios les bendiga. Mi nombre es Morelia. Y bueno, el sacrificio de Jesús para mí, cuando pienso en el sacrificio, entiendo que fue el medio que Dios utilizó para salvar a la humanidad del pecado y de la muerte. Siento que eso es lo primero que llega a mi mente. Pero también el sacrificio de Jesús, yo considero que es la muestra de amor más grande que puede existir en el mundo y que sobrepasa todo entendimiento. En Romanos 5:8 dice: mas Dios muestra su amor para con nosotros, en que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Y yo considero que este versículo resume lo que para mí significa el sacrificio de Jesús. Fue un sacrificio perfecto donde Jesús, sin temor al pecado y por amor a nosotros, murió para nosotros beneficiarnos de la vida eterna y de la salvación. Y los que amamos a Jesús, por ese sacrificio que Él hizo por nosotros, yo pienso que la mejor manera de agradecerle es a través de nuestra adoración y llevando una vida agradable a Él. Yo quería buscar algún tipo de comparación que pudiera hacer, pero realmente ese sacrificio fue incomparable y no hay ningún acto que se pueda comparar con eso. Y eso es todo. Hola a todos, yo soy Julie y el sacrificio para mí es el acto de amor más grande que alguien hizo por mí. Gracias a ese sacrificio, hoy yo soy libre para adorar y exaltar el nombre del Señor. En Efesios 5, del 1 al 2 dice: sed pues imitadores de Dios como hijos amados y andar en amor como Dios nos amó y se entregó a sí mismo por nosotros, ofrenda y sacrificio a Dios en ti olor fragante. ¡Wow! Dios nos recuerda en su palabra que gracias a su sacrificio nosotros tenemos salvación y una vida eterna. La promesa de la vida eterna con Dios se vuelve efectiva a través de nosotros, que somos los que creemos en sus promesas, creemos en su palabra. Por eso para mí el sacrificio es un acto de amor, de entrega, de una promesa que Dios nos da para una vida eterna. Por eso para mí ese es mi mayor regalo. Alegra el corazón.
mas por tu gracia nos regresas al lugar. Tú nos levantas, nos abrazas y guías nuestro caminar por amor. Él descendió y renunció, dejó su trono, vino a traer salvación. Él se entregó, su vida dio, pagó el precio, en esa cruz conquistó, se levantó, resucitó, lleno de gloria, y todo fue por amor. Por Anhelo el día que tu rostro pueda ver. Mira los ojos del que rescató mi ser. Y eternamente estar presente ante el Rey que todo lo entregó por Hola, Dios les bendiga. Mi nombre es Sebastián y hoy quisiera compartir con ustedes qué significa el sacrificio de Jesús en la cruz para mí. El sacrificio de Jesús en la cruz para mí significa muchísimas cosas, pero entre ellas está el resultado de la persona que yo soy hoy día. Gracias a ese sacrificio, yo pude experimentar su misericordia y su gracia para con mi vida. Gracias a ese sacrificio, tengo la salvación de mi alma. Gracias a ese sacrificio, yo pude experimentar la presencia de mi Padre Celestial. Gracias a ese sacrificio, mi corazón fue restaurado. Gracias a ese sacrificio, el Señor me regaló un propósito en esta vida, le dio sentido a mi vida. Gracias a ese sacrificio, yo tengo las oportunidades suficientes de esparcir este evangelio y mostrarle el amor incondicional que tiene nuestro Padre para con nosotros. Gracias a ese sacrificio yo pude personalmente experimentar el amor increíble que tiene nuestro Padre, que a pesar de que somos seres totalmente pecadores, que somos seres imperfectos, a pesar de nuestra rebelión o nuestra flaqueza, el Señor nos amó por encima de todas esas cosas. El amor del Señor no se compara con el amor de nosotros. El amor del Señor no tiene límites, no tiene condiciones. El amor del Señor no se trata
de cómo seamos nosotros con Él, porque su misericordia y su gracia, como les dije anteriormente, son nuevas cada mañana. Gracias a ese sacrificio, yo tengo un sentido en esta vida. Gracias a este sacrificio, yo puedo decir que mi vida ha cambiado por completo. Gracias a este sacrificio, nos levantamos cada mañana. Gracias a este sacrificio, tenemos literalmente todo en nuestras manos. Cada cosa que ustedes puedan pensar, cada cosa que ustedes tengan, cada cosa que ustedes piensen que puede ser hasta insignificante, todo es gracias a ese sacrificio que el Señor hizo por nosotros. Gracias a ese sacrificio tengo una familia hermosa a la cual yo amo con todo mi corazón. Gracias a ese sacrificio tengo esta hermandad con ustedes, iglesia. Gracias a este sacrificio mi vida ha cambiado para el bien. Gracias a este sacrificio puedo tener una vida maravillosa junto al Señor. Que Dios les bendiga, Dios les guarde, y hasta aquí mi parte. Hola, Dios te bendiga, mi nombre es Paola y el sacrificio de Jesús significa para mí tantas cosas, y es como Dios entregó a su único hijo por amor por ti y por mí. Nosotros siendo inmerecedores de ese amor increíble, inigualable, incomparable, inmenso amor, y Jesús llegó a esa cruz y Él no necesitaba llegar a esa cruz, pero ¿sabes qué? Pensó en ti y pensó en mí. ¿Para qué? Para librarnos del pecado, para darnos una nueva oportunidad de vida eterna. Así que qué hermoso es recordar este gran sacrificio. De poder y autoridad para poder
Hola, soy Andrés González y para mí el sacrificio de Jesucristo, además de amor incomparable, significa misericordia y limpieza de nuestros pecados. En Efesios 2, del 4 al 5 dice así: pero Dios, que es rico en misericordia por su gran amor por nosotros, nos dio vida con Cristo, aun cuando estábamos muertos en pecados. Por gracia ustedes han sido salvados. Y pues nada, los dejo para que reflexionen con eso y bendiciones. El sacrificio de Jesús fue y será la carta de amor que Él escribió para nosotros con su propio cuerpo, dándose por completo en la cruz, para darnos la salvación y la vida eterna. Estoy agradecida porque en su carta nos incluye a todos. Aunque no fuimos nosotros los que pagamos el sello de la carta, fue Jesucristo quien lo pagó. Por eso quiero cantar un pedazo de la canción Carta de Amor. Oh Jesús, ¿cómo pudo ser que viendo mi corazón me amaste tal como soy? Esa cruz, tu carta de amor para este pecador. Eres tan bueno, Dios. Oh Jesús, ¿cómo pudo ser que viendo mi corazón me hace tal como soy? Y esa cruz, tu carta de amor para este pecador. Eres tan bueno, Dios. Pues ya hemos escuchado lo que significa el sacrificio de Jesús para muchos de los jóvenes, pero Diego, todavía tú no me has dicho qué significa el sacrificio de Jesús para ti. Cuéntame. Pues fíjate, Selma, yo estaba pensando cómo decir esto y tú sabes que a mí me gustan las anécdotas o historias, cosas que han sucedido. Y yo recuerdo una anécdota que me contaba mi papá, algo que me decía mi papá siempre, de un soldado de Utuado. Mi papá era de Utuado, y este soldado, Selma, fue un soldado que estuvo en la Marina de los Estados Unidos, y este soldado estuvo en el conflicto, en la guerra de Corea. Y estuvo, cuando estaba justamente ahí al frente de la batalla, este soldado caminaron, su batallón entró una milla adentro, justamente donde estaba la guerra, ¿verdad? Estaban disparando y le tiraron con todo. Cuando iban caminando, una granada cae al lado, justo al lado de él, y este puertorriqueño se lanzó encima de la granada y se sacrificó, y la granada explotó y obviamente él murió. Se sacrificó, pero salvó la vida de todo ese batallón de soldados en ese conflicto de Corea. Y luego que ellos pudieron seguir haciendo, ¿verdad?, su misión. Así que es como que una comparación de lo que fue el sacrificio de Jesús. Obviamente el sacrificio de Jesús es a una escala mucho mayor. Yo diría, muchachos, que es el sacrificio más grande que puede hacer un hombre
sobre la faz de la tierra, morir por los pecados o morir por todos nosotros y por nuestros pecados. Así que para mí es la muestra de amor más grande que puede hacer una persona por la humanidad entera. Pero eso no se queda ahí, ¿verdad? Jesús siempre y Dios siempre tiene todo planeado y lo hace muy bien. Y Él no solamente murió ahí, en el caso de este soldado, Él desapareció cuando explotó la granada, pero en el caso de Jesús, murió y resucitó al tercer día, venciendo la muerte. Y eso es lo que a nosotros, a ti, Selma, a mí, nos da la victoria, el sacrificio de Jesús que venció la muerte. Así que en resumen, Selma, eso para mí es la muerte, recordar la muerte de Jesús. Amén, hermoso. Yo no conocía esa historia, pero aprendí algo hoy, muy bonito. Ahora entonces seguimos con Nicole. Nicole, cuéntame. Saludos a todas las personas que nos están viendo. Espero que estén disfrutando esta fogata tanto como yo, pero no se ha terminado porque ahora Bellano va a estar interpretándonos en la flauta la alabanza Jesucristo basta.
¿Qué es para mí el sacrificio de Jesús? Para mí el sacrificio de Jesús es un regalo de amor incondicional, donde Dios, en su infinito amor, entregó a su único Hijo para darnos vida, y que gracias a ese sacrificio podemos ser libres. Dios le bendiga. Noche, que Dios los bendiga. Para mí, el sacrificio que Dios hizo en la cruz del Calvario por nosotros, que fue entregar su vida, nos muestra y me muestra a mí de cuánto Dios nos ama, cuán grande es su misericordia y su compasión por nosotros. ¿Qué significa el sacrificio de Jesús para nosotros? Pues el sacrificio de Jesús para nosotros es el acto de amor más grande que se ha hecho en el mundo, ya que siendo Dios se hizo como nosotros para sufrir los dolores y lo mismo que nosotros, y lo hizo sin pecado. So que eso es lo que significa para nosotros. En Hebreos 9:28 dice: también Cristo fue ofrecido en sacrificio una sola vez para quitar los pecados de muchos, y aparecerá por segunda vez, ya no para cargar con pecado alguno, sino para traer salvación a quienes lo esperan. Dios los bendiga. Para mí la crucifixión de Jesús significa la máxima expresión de amor, porque aún siendo inocente calla y no se defiende, pero con sus palabras, las palabras que decía en aquella cruz, lo único que demostraba era amor hacia la humanidad, hacia todo el que estaba allí. Y un hombre que no escribió un libro en su vida, que no tuvo ni una posesión, que no fue un general de un ejército poderoso, y llegar a ser la figura más amada y más hablada en la historia de la humanidad, eso es algo increíble. Solo Dios. ¿Y para ustedes, qué significa el sacrificio de Jesús? Una nueva oportunidad. Redención. Misericordia. El sacrificio de Jesús para mí es el mejor regalo. Salvación. Amor sin condición. El sacrificio de Jesús es todo. El sacrificio de Jesús es todo. Mas Él herido fue por nuestras rebeliones, molido por nuestros pecados. El castigo de nuestra paz fue sobre Él, y por sus llagas fuimos nosotros curados. Esa cruz me tocaba a mí. Esa muerte de cruz te tocaba a ti. Esa muerte de cruz nos tocaba a todos. Mas Él, en su infinita misericordia, decidió ponerse en nuestro lugar para lavar nuestros pecados, para limpiarnos y para darnos una vida eterna. Si aún no has tomado la decisión de seguir a Jesús, si aún no has tomado la decisión de permitir que su hermosa sangre limpie tu corazón, en esta noche te invitamos a que lo hagas. Te invitamos a que te unas a nosotros, un grupo de fe, un grupo de jóvenes de una iglesia de mucho amor, la Iglesia de Dios Pentecostal en Melilla, Arecibo, y los jóvenes de Arecibo Pueblo. Te invitamos a que des ese paso, te invitamos a que seas limpio por la sangre de Jesús. Hay lugar para ti. Si necesitas comunicarte con nosotros, puedes hacerlo por aquí a través de las redes sociales o comunicarte con nuestra iglesia, y vas a ver como el camino que te ofrece Jesús es un camino de paz, un camino de bien y un camino de amor. Buenas noches. Buenas noches. Antes de que te vayas, quiero hacer una oración contigo, así que acompáñame. Gracias, Señor, por habernos permitido disfrutar de esta fogata, Señor. Sabemos que no estamos juntos en el mismo lugar, Padre, pero estamos aquí, Señor, dándote lo mejor de nosotros y agradeciéndote por tan hermoso sacrificio que tú hiciste, Señor. Sacrificio de amor, sacrificio que hiciste para salvarnos y darnos una nueva oportunidad, Señor.
Señor, que este video, que este live sea de bendición a todas las personas que lo hayan visto, que puedan compartirlo con todas esas personas que realmente necesitan saber de ti. Te adoramos, Señor, y te damos lo mejor de nosotros. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.